Акшам Шерфанас Хайрлы Олсын, бүгін 43-галынан 1069-жы күн эфирде заман ве бұл сатқа азырылған ашағыдаки мәліматларынен таныш етмеге азырмыз. Тынчылық ұқым сүрмегені үшін ұшықсыз қалған Авдеевкадан ерлі сәкенлеріні тақлие етелер. Киевде яқыланған адвокат Эмиль Курбединовқа қол тұтып акциясы өткерілді. Ижгалжилер Юлбашсы Аксенов Ахтемчи Гозышынде шатлық япқан. Су аллергия Аксенов ич бірші айтып оламады. Авдеевкада бұлынған Украина аскерлері тарафына 1,5 снаряд аталған. Шерде февхоляды вазиеті илян етілгендір. Сакенлер тахли етілі. Женкеверлер град системасынен япқан ұжымын етіжесінде арбиве ерлі сакенлер арасында иляк олғанлар бар. Авдеевка шерінің кіріс чықшында арабалар тықанықлығы, сакенлер шеріні теркетелер. Авдеевка 2-нчі күн жинкеверлерінің ұжымыне оғырамақтадыр. Донецк вилаятының полициясы білдіргеніне көре, ДНР тарафдарлары Авдеевкаға ұжым етмекні тоқтатмайлар. 29 санында Саба 4 бучықта промзонаға қарша атеш ашмаға башлағанлар. Қайдан атылғанын білмейм. Анда Донецк, Макеевка, Шер патлаулардан тұрды. Сон есе Украина селялық ветлері жева бермеге башладылар. Донецк вилаятының акимиеті февхуляды вазиет илян етіп, штаб тешкілетті. Анда ерлі акимиет, мудафа қызметі, милли гвардия векерлері бе волонтерлар кірген. Все службы працюют на месте, развернутый відповідний штаб. Бүгін бүтін қызметлер ерлерде чалыша мақсус штаб тешкелетілді. Вақияның чешіт вариантлары бақылды. Анлайшылы бұбыз үчін бұйық талаптыр, лекен біз өзберген вақияны чезмек үчін әр шей япаджақмыз. Лекен анлаймыз атеш ашмасына тесіріміз йоқ. Тынчылық режимі темін әтмеге керек. О заман біз Авдеевка территориясында электроэнергия, қыздыру ве суф теменленуіні ғайрыдан тіклей білеміз. Все энергопостачание, теплопостачание и водопостачание на территорию места Авдеевка. Шымды Авдеевка ұшықсыз, шерде суве исетуф берілуі кесілген алдадыр. Бұны бірабер интернет чалышмай, мобиль бақ зорнен чалыша. Сакенлерінің чықарылуы девам ете. 80 автобус ве 2 поезд желпетілген. Ерлі сакенлер евлеріні ташлап кетмеге мечбурлар. Базылары дайрелеріні тақталы қалқанларнен құрчыламаға тұрышалар. Ұшық суве газ олмағанындан ғайра мобиль бақ да зорнен чалыша. Интернет асыл да чалышмай. Сакенлерінің башлар Устунден градлар уча. Акимет 12 бин сакинны қомшы шерве қасабаларға чықармаға планлаштыра. Шерде 11 исетюф меркезі тешкелетілген. Волонтерлар отмек кетіріп, газета тарқаталар февхуляды назерлікнің хадимлері сыжақ чайве ботқа берелер. То есть вот они сейчас проходят, спрашивают медикаменты, люди спрашивают, Сакенлерін келіп, иляч, аш, сыжақ чай сұрайлар. Олар үшін шымды бұл ән мұймадыр. То, что им можно сейчас первоочередно, это согреться. Ну вот, пришли заряжать телефоны, света-то нету. Ұшық олмағаны үшін телефон батареяларына толдырмаға келдік. Исету системасы зорнен чылыша. Үш күнден берле ұшық йоқ. Саба суыны да сөндірділер. Ато штабы берген мәліматқа көре, январының 29-ындан берлі ижгалжелер Авдеевкада ерлешкен Украин позицияларына ұжым етмекні тоқтатмайлар. Кечкен күн девамында арби әрекетлер өткерілген ерде үш арби еляк олып, 24-ті яраланған. Ерлі сәкенлер арасында да яраланғанлар бар, оларына вилайет қастаханесіне алып кетелер. Қадын не фақаджы, осанының сындырды. Эркек есе да ағыр вазиетте, онан башы көкрегі ве әл аяғы яраланды. Шымды оның ағджигерлері суни вентиляцияда. Ал азырда оның аяты үчін күрешеміз. В настоящее время мы боремся за его жизнь. Мен қышырмаға башладым, бірден келмеділер, чүнкі бірқа чералы барыды. Сонылар чықтылар, йорғанда өзлеріне кіргізділер, ажили ярдымны чағырдылар.
вызвали скорую свою. Окопка келіп түшті, ве учен санны яралатты. Аях ве омызны. Бүгін анда насыл вазиет олғанны білмейм. Түневін анда пекші дәтлі атеш ачқандылер. Арбилернын баштабы білдіргенне көре тынчылық вазиеті Авдеевка жеварандаки Ясиновата юнелешінде укумсуре. Промзонада есе аслада тынчылық олмаған. Авдеевканың промзонасында арбиарекетлер куветлештірілгені чон Биязрусия уч тарафлы группаның корошывыны кечірмеге азыр. Биязрусияның тыш ішлері назерлігі корошывыны февральның бірінде кечірмеге азырлана. Кеченлері бу корошывына кечірмеге Украина президенті Петро Порошенко тевсі еткенеді. Кеченлері Авдеевка арбиарекетлер нәтижесінде ұшықсыз қалған сон, Алманияда іш зәретінен бұлынған Порошенко Украинаға қайтмаға межбур қалғандыр. Шер ұшық, су ве иситу системасыз қалды. Бу себептен президент Мудафаве Февкуляде шурасының арби кабинетіні топлағандыр. Бүгінгі күнде қатты әрекетлер керек. Русия тарафының музыкерелер вастасы или Минск алашмаларыны еріне кетірмеге мәжбүр етмек үшін. Елкевелі ауларының қафсызлық компоненті. Донбасста тынш сәкенлерінің өлдірілмесіні тоқтатмақ. Оның үшін бізім әрекетіміз пек мұйым. Бүгін Украина делегациясының талабы еле сад 4-те Киев вақты бойынша есе сад 5-те видінде ОБСЕ дайыми шурасының мақсус топлашуы кечежек. Анда Донбастаки вазиет музакере етілежек. ОБСЕ күтлеви хабер васталары мақсус мониторинг миссиясы насыл бұнаты сиреті біле, чүнкі мониторинг миссиясының бұтын Украина территориясында чылышмаға аққы бар. Ве мақсус тақымлар Авдеевкаға кірмесі үчін әрше япачақмыз. Специальной монетарной миссии. Қырымның ишгал жиылбашысы Сергей Аксенов муафызлары нен Ахтемчий Гозның іші бақылған мақкемеге шат сыфатында келген. Адвокат Николай Полозов білдіргенне көре, оның изаатлары мундережесіздір. Делил оларақ тағдим етілген видео ве ресімлерде 2014 сенесе 26 февраль күні өткерілген митингте қалабалықларыны Русия тарапдарлары чықарғаны көріне екен. Оларға Сергей Аксенов елбасшылық япайды. Митингте қалабалықлар чықармақта Истилячылар Мәжілісі рейсінің мавин Ахтемчий Гозны қабатлайлар. О, 2 елдан берлі апсте тұтылы. Аксенов бір күн өгіне айны вақытта Қырым татарлар милетінің мәжілісі тарафындан кечірілежек митингі ақында біледі. Жинкеверлерінің кетірілмесі ақта қарар алынды. Чигос әрекетлері зорбалықның қолынылмасы вебинаға сұрып кірмесінен бәрабер газының пүскіртіві ақында берілген суалерге Аксенов ешбір шей айтып оламады. Чигуз ішінден айры бақылған 26 февраль ішінде бүгін қаба тарафы тақдим еткен 2 шатны діңілегенлер. Бұн адвокат Эдем Семидляев білдірді. Бұ іш бойынша мақкеме отырышы Ахмеджетінің меркезі мақкемесінде кечірілі. Ишгалчилер Али Асанов, Мустафа Дегерменджи, Арсен Османов, Ескендер Эмирвалиев, Ескендер Кантемировны 2014 сенесі 26 февраль күні Санкедерсін күтлеви қалабалықларда іштірак еткендір деп қабатлай. Семидляевтің сөздеріне көре бүгінгі шатлар бақылған іш бойынша керекли зат беріп олымағанларыны білдірді. Екісінің дұсойады Асанов бұ полиция қадымлеран. Олар митингте олған аман-аман бір шейіні көрмегенлер. Чүнкі бірі Горгасқа соқағы янында бұлына екен, екінші шат Асанов парламент бінасында. О, митинг іштірашілері бінаға кіргеніні де көрмеген. Тек инсанлары бір шейлер қачырып, бір шейлер талап өткеніні көрген. Киевнің мұстақылік мейданыда адвокат Эмиль Курбединовқа қол тұтып акциясы өткерілді. О, ешгал етілген қарымда яқаланып та 2013 сенесі іштимай яғыларда япқан язывы үчін жезаланғандыр. О, 6 күнден берлі ешгал жилерінің Ахмеджет полис пармағы артында тұтылмақтадыр. Инсанлар елерінде Эмиль Курбединовның фото ресімні тұталар. Олар репрессияларыны тоқтатмақ ве адвокатыны бошатмақны талап етелер. Акция штырачилері перформанс тешкел еттелер. Ишгалчилерінің акимиеті, мечлис азалары, фальчы ве журналистерге қарышы басқы япып, апыске аталар. Енді невбет адвокатқа келгеніні көстермекте.
для российской власти адвокат, защищающий незаконно обвиненных, осужденных по сфальсифицированным обвинениям. Эмиль Курбетдинов сонки учил девамонта резонанс и шлерны алып бара. О мечлис рейсынын муавины Эльми Умеров, журналист Николай Семена, Хизбутахрик бе 26 февраль и шлерынды қабатланханларынан қорчалай. Це такие приведы. Біз музакере еткеніміз кібі ижгалджи үкіметінің мақсады қырым татарларына езіп ташламақ. Онен разы ол мағанларына есе қырымдан шықарып ташламақтыр. Бұл мемлекетіні ясақ девле деп танымақ керек. Эмир Курбетдиновны ижгалджилер акимиеті январның 26-сында апеске алғандыр. Оның эвінде кечірілген тінтув бірде-бір нетиже кеттірмегендыр. Қорчалайджи оларақ Курбетдиновны чеклештірмек үчін, она 2013 тенесі іштемей ақларда Хизбут-Тахринен бағлы дан қатылған мәліматы ақында қатырлаттылар. О заман Қырымда Украин қанулары чалышайды, ве Украинада бұл тешкілі атқан уни деп сайлайды. Оқу қорчалайджылар бұл әрекетлерінің невбеттікі репрессия далғалары деп сая. Курбетдиновнен тақып етілуіні сиясетіне бақлайлер, мемури тақып, джинаешке шеверлгеніне шүкейет етелер. Невбеттікі күшлі репрессиялардан ебел олар адвокатларыны четлештірмеге істейлер. Біздер Курбетдиновның іші джинай ішке чеверлмемесіне диққат етмеліміз. Пары сәвиесінде қырым мәселесінен орашажақ мақсус марузаджи олмасы ләзім. Ярмадада олған ақсызықлар аққанда тоқтамайып мәлімат бермек керек. Бұны парламент азалары білмесі ләзім. Адвокатларының тақыбы бұл режим әрекетінің ең соңки ноқтасы. Оқу құрчылай жыларға олған басқы бұл диктатураның соңки ноқтасы. Адвокат Эмиль Курбетдиновға қол тұтмақ үшін 100-ден зияде инсан келгендір. Акция бірса девам етті. Эльвина Сетбулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Украинада тешкілетілген қырым прокуратурасы адвокат Эмиль Курбетдинов яқалануы ве ЭВВ офисінде өткерілген тентувлер себебінден тақиқат башлап, ұджинай іш ашқан бұл қанусы сербеслектен марум етілуі, евіне тоқылғанлары ве қорчылайжы оларақ ішіне кірішкенлері ічіндірі. Украина темсілжілері Қырымда ижгалджилер адвокат Эмиль Курбетдиновны яқалап апске ташлағанларынен бағлы меселені февральның 2-сінде ОБСЕ-нің дайыми шурасы топлашуында көтерілежектірі. Украина оқу қорчалайжылары ярмадыда адвокатлар Николай Полозов и Эмиль Курбетдинов яқалануларына тақбих еттілер. Эмиль Курбетдинов февраль 26-сы іші ве Хизбут-Тахрир ішінде қабатланғанларыны қорчалайды. Эльми Умеровның мерақларыны білдірді, Николай Семенаға консультациялар берді. Бойле еті бұл Қырым территориясында яшаған инсанлар ақларының бозылуыдыр. Миколу Семену. Не үшін айна апыс, адвокат насыл жинает япты. Мен ісе айтарым, осия сим абюслеріні қорчалады. Махкеменің мақсады бар, адвокатына ән аздан 10 күнге ос мүштерелеріне ярдым әтмектен марум әтмек. Оның үшін весіқалар ве техника тұтып алынды. Канаданың Квебек-Сити шерінде 6 мұсылманны милетчілерінің сақ қанатына айыт олған темсілжесі өлдірген Шымды Қабатлаф екене шекленген 27 яшындаки Канада ватандашына незбетен юнелгендір. О, гизлемеден іштимай ағыларда милетчілік фікірлеріні сеслендіре екен. Канада баш назиры Джастин Трюдо мемлекетте ислам динні күткен ватандашыларына қорчалай жағына ишандырды. Чүнкі терак девамында инсанлар ислам динні күткенлері үшін өлдірілгендір. Siz ülkemizi ölçülemeyecek şekilde zenginleştiriyorsunuz. Bu sizin eviniz. Dün gece Müslüman toplumuna karşı yapılan korkunç suç, Kanada'ya ve tüm Kanadalılara karşı işlenen bir terör eylemidir. Sizinle üzüleceğiz, sizi savunacağız, sizi seveceğiz ve sizinle beraber olacağız. Канаданың чешіт көшілерінде матем митингілер өткерілді. Бенгілерінен инсанлар соқақларға чыққан. Январының 29-сында Квебек-Сити шер жәмісінде ақшам намазы қылынған вақыт атеш ашуы нәтижесінде 6 мұсылманы әлек болғандыр. Полиция шекленген 2 инсанны яқалап, чоққа бармай бұрыны шаат статусына кечіргендір. Müslüman olup olmamanız fark etmez. Bu olay herkes için korkunç. Çünkü eğer bir kişiyi öldürebiliyorsanız siz insan değilsiniz demektir.
Крымский дом мудир вазифесне дёрт намзет озыны костерген. Бу Крымский дом мудирынан Муавинове Чалгаджи Джемиль Кариков, кинорежиссер Ахтем Ситаблаев, Тамыр халқылар меселелері эксперты Юлия Зайцева ве Мейдан радиосынан баш редакторы ве Ерже Эльзара Баталова. Бүгін конкурс комиссиясынан бірінші топлашып откерілді. Намзетлер Йохайды келген фальджи ве журналистлер откерілген топлашуға кірсетілмегендір. Бұзым қарарларымызға көре матбуат басталарының темсілжелері екінші топлашуға дәвет етілежек. Анда бұлынып сечім насыл кечкені назарет етмеге істедім. Ершейіні фальджеве журналистлерінің іштірағы или ачы қайдың кечірмеге ішандырған еділер. Бұ қарар конкурс ачы қайдың олмағанны көстере. Шымда анда не олып кечкені көріп оламайық. Воно не дозволяю полностью объективно высветливать весь процесс проведения конкурса. Крымда фортуна хафы илан этилгендер. Крымдаки Русия февкуляден азирлигинин маалыматына көре, айнын соңки куны суук 13 дережеге түшмеси бекленили. Кеже туман, ярын кундуз эсе кар жолдорда бузлавук болмасы тахмин этиле. Бүгүн мухбирлеримиз диккатыңызга бөлүм маалыматтарын азырлаган. Репиңизге кайрылуу акшамдар тилейм. Дайыма атайрылуу болуңуз. Хорош кенже.